felly corona well tro mae Tygat Bwydris cael ei ffenio allan I mon mor bell a Riley yn ôl I Rodi gwaith da gan Michael Wilder yn gipio Riley yng nghanol y cae yna gyfle I wrth ymosod mae yna bedwar yn erbyn tri ystar Finlay gyrraedd yna mae'r croesiad dod I mewn Tygat Finlay y gyfle fel mae'r sy'n te Sam Finlay ar cynnig mae Tara Wild a'r beidiad wych gan Chapman Gwrth y mosodiad chwym gan y seintiau o gigornel Airbus a Chapman yn dod i'r adwy. Frôn o'n cyfle i redag Tygat ganol yr ymnithyn cyfunio dda a Michael Weld cyfle i Frôn mae fydd hon yn gola. Frôn ar cynnig ac unwaith eto Ben Chapman yn achub y tîm cartra. Frôn a Weld yn cyfunio ond Ben Chapman yna i'r tîm cartra. Steve Evans ar cynnig! Na gyfle arall I mynd yn wast Edwards noeth eto Airbus yn ddigon hapus i'r nhw'n chael I o gwmpas y cylch canol Nawr nhw'n ddeg trwy'n ôl i'r bêl wedyn Frôn Wild I Darlington cyfle I Darlington gyrgyrgy Darlington mae taro'r postyn ac Alec Darlington yn darganfod lle o flaen yr amddiffyn cael troi ac oedd I werth cynnig O'i gen llath. Chora da gan Airbus yng nghanol y cae rhyddhau Lee Owens lawr yr asgell cyfle i'r edag tygat Steve Evans Riley cyfuno efo Owens y croesiad tygat y postyn cyntaf a mae Chris Bwydris di roi'r tîm cartra ar y blaen I bedwaredd o'r tymor I ail y fewn wythnos ac y tro hyn mi nath o'r penderfyniad cywir a'i rediad ar draws Paul Harrison yn y gol a Bwydris gyrhyddodd na gynta mae'n y gyfle I wrth ymosod gyda Aaron Edwards mae'n rediad tag at ganol yr amddiffyn sa'n ei brif ar corbel I allus I Frôn Frôn ar cynnig o Ryan Frôn rosam chdi bach irach ar y dyhyd ar y llawr wedi di'r ateb I'm y fano Thomason Darlington chwilio am rediad Edwards y ddim y camsefell Edwards di dod ar seintia newydd yn gyfartal I ail gol o'r tymor a gyfewn 4 munud o'r ail hanner gychwyn mae'r seintia ac Aaron Edwards di union i'r sgôr Jack Lewis ddau yn prestatyn a castellydd ei gilydd ond Frôn o'n ar cynnig rai Frôn ar cynnig byddi angwa yn gynnar unwaith eto i'r Airbus Frôn yn cael cyfle i redag gas ar ymniffyn ergyd bwerus y gwynt yn cael gafalu ond mi o Chapman yn gadarn yn y gol tebyg gan field tyg at y postyn pella mae'n mynd Harris yn dan bwysa a mae Chris Bwydris wedi sgwrwyd ail o'r gêm a di roi'r tîm cartra yn ôl ar y blaen a Paul Harrison ar mai gan Aaron Edwards mae o'n Kurt Cosby cael ei dynnu lawr gan Lee Owens deifio mae dda Hugh Jones a mae Fainc y seintia yn gandri lla Hugh Jones Draper wedi gorfod dod mor ddifn I dderbyn y bêl oherwydd bod Airbus yn amddiffyn rei ddifn Lampkin croesia da gan y fod gan y postyn cyntaf wedi cael ei gollwng a Draper wedi y gol o mag a sech chi'n meddwl sa rwy'n o safon Greg Draper ydy manteisio ar gyflwyn fel yna. Mae pawb mwyn y lai yn y Kurt Cosby tyg at Steven Evans ar y postyn pellau nôl tyg at Frôn. Frôn o'r cynnig mae disgyn yn y cord. Ydy o ddim yn mynd I boced. A faint o weithiau, da ni'n gweld Ryan Frôn yn disgyn fel yna yn y Kurt Cosby.